Аԥсҭазаара акырӡа иаӡрыжәхьоу, 90 шықәса дшырҭысхьоугьы, згәашьамх ӷәӷәоу, зыхшыҩ цҳафыруа, зԥа заҵә Даур Кәакәасқьыр Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз, иаб Миро Џьоџьа-иԥа Кәакәасқьыр ҳара ҳхаан аҟны, Мыркәыла ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Абри аӡахәа анеиҭасҳа, уи иӷәӷәаны иахыҵуа ианалага ижәуа, иалеиҭасҳаит аами. Убри, ари иԥсыр, ари инхап. Бзиа избон, убри азыҳәаноуп изеиҭасҳаз, мамзар бзиа сымбозҭгьы аами, еиҭасҳауазма. Анхара бзиа умбар ԥсыхәа амаӡам, ицқьазароуп, бзиа убароуп, пату ақәуҵароуп, пату уақәуҵар, пату уқәнаҵоит, бзиа убар, бзиа убоит. 90 шықәса, 90 лет аасхыҵит, еиҭагьы аами, еиҭагьы убри саҿуп. Убри, абри са соуп еилызхуа. Ауаҩы дааугар иԥҟаны дцеит, иҟоу издырӡом, аами. На, иҟоу ҟәыбаса дцеит. Са еилысхуа, ишеилысхуа здыруеит. Сынтәа иҟамлеит, сынтәа аамҭа хәыҷык иманшәаламхар, мамзар, ара аӡахәа иҟоуп. Амандаринагьы ыҟоуп ара, анахь ашьҭахьгьы ыҟоуп, арагьы ыҟоуп амандарина. Амандаринагьы бзиа иаабоит, ҟоумҵар ԥсыхәа амаӡам. Иҟалааит, мандарина ҟауҵар иуфауп, ухы иаурхәоуп, ахәыҷы дыҟоуп, аду дыҟоуп, зегь рыла иманшәалоуп. Ҭыԥ рымоуп, аами, иҳәуада, аӡы рымоуп, афатә рымоуп. Аҭәа, аӡын азыҳәан, аҭәа ахьоу. Абра сиит сара, абра 100 метра аҩны гылан, аами. Ус, ус ҳааскьан, абра 50 метр рахь ҳааскьан, мамзар убра аҩны ҳазгылан, ҳанхеит, инхеит, инҵеит, сан рыцҳа рыԥсы ҭан, саб нхацәан, аусуцәан, ҵара ҳәа акгьы рымаӡамызт. Рнапы шьашәала инхеит, рџьабаала инхеит, инхеит. Ахьҭагьы амлагьы ҳамкӡеит, аамҭа цәгьа ҳҭагылан усҟан, аԥш ыҟамызт, аҟәыд ыҟамызт, акы ыҟамызт, ауаа арахә рыман, арахә бзиа рбон. Жәытәуаа арахә бзиа рбон, арахә рыман, ахьара рыман, аха ахьара арахә мацара иахәаӡомызт. Аби сани, са смаҷын, сани саби убаҩызцәа уаан, аусура рзыҳәан бзиа рбон, адгьыл бзиа рбон. Зегь дара ракәын, анышә иҵазаргьы аԥш ҟарҵон, аԥш акәын бзиа рбон. Аԥш нас анхаҩы аԥш аҟәыд, усҟан ашьацра кажжы иҟан, угәырӷьаҵәа, угәы еизҳарын. Усҟан иабаҟаз аами, атракторқәа рацәаны, узҭодаз, акамбашьқәа рыла акәын ишыцәыҟаз. Закә камбашьи, ажә камбашьқәа, арахә бзиа рбон, арахә рыман. Иахшоуит, аха, абысҭоуп, аха, иахьӡар. Аҩны иҳамаз аами, иахьӡузеи, саб рыцҳа, сан рыцҳа, ус профессорцәаӡам исҳәеит, аха, аҩны бзиа рбон. Иҟарҵаз убриоуп, абри кирпичный завод ҳәа аадыртит, уи ианаадыртыз ианбатәи цеит. Аџьра ыҟан, аџьра. Саб рыцҳа ауаа ааигеит, са смаҷуп, ауаа ааиган, дԥирҟеит, ашьапы, аџь ашьапы агәаԥшьқәа. Иааиган, иҟаиҵан, ашьапқәа арсны, зегьынтәарак ҟаиҵеит. Убыс ицқьаны иҟаҵаны иҟан, уи аами, уаҩгәырӷьаран, иқәҵаны иҟаҵаны, хыхь қьырмытны иҟаиҵеит. Аибабара ыҟан, ус еибабон, даара аус ӷәӷәан. Амашьынақәа абаҟаз усҟан, амашьына узцодаз? Ҽыла ицон, ҽыла акәын, убри аҩыза абзиабара ыҟан, инеины абра асовхоз аҟны, асовхоз ыҟан, ара асовхоз. Ашәа рҳәон, ашәа, аурысцәа ыҟан. Уи абаракқәа гылан, ахы умҳәакәан аҵыхәа усҳәаӡом. Ашәа анырҳәо, угәы еизҳарын абра, уахынла мацара ашәа ҳаҳауан, ашәа рҳәон. Сшофер уаҳа специальность сымаӡам. Аҭаҭын ыҟан, аҭаҭын аагон. Аҭаҭын акәын иҟарҵаз, идырҟаҵаз аҟами, аҭаҭын афермазавод аҟны иаагон. Убра ҳаибабон, бзиа ҳаибабон, пату еиқәаҳҵон. Ахацәа ар аибашьра анцоз, аибашьра иҟан, аҳәса ракәын зегь ҟазҵоз. Аибашьра анцоз аамҭазы анемеццәа ааит. Ара аҩны гылоуп. Анцәа иџьшьоуп, аҟами, иахьӡузеи? Нас ишцаз, ашьҭахь сцан сҽыззеит. Аҩны иныҩналан акәасқьа ҳаман. Иныҩналан, иҟаз зегьы нтәарак абас инарҳәы-аарҳәны, аԥара ақәхараны изышьҭаз, издыруаз, сырбазгьы сыршьуан. Саб рыцҳа, сан рыцҳа, асеџьык бзиа рбон, ауаҩра бзиа рбон, ауаҩ бзиа дырбон, пату иқәырҵон. Дунеихаан акы еигӡаны исымбаӡацызт. Ирымаз, рымаз зегь бзиа рбон, ауаҩы дааир акәын ирҭахыз, бзиа дырбон. Пату иқәырҵон, ирымаз цәырыргон, акгьы еигӡаӡомызт дунеихаан. Уи дуаҩуп, дааит, нас, кыр ицәымумкәа дрыцҳами, аамҭа цәгьа ҭаан, иӷәӷәан, аамҭа ӷәӷәан усҟан. Зхы иахәоз изыҳәан зегьы ҟаиҵон. Адгьыл, абри ҟазҵоз анапи адгьыли ауп иҟазҵо. Аԥсуаа аиаша бзиа ибоит. Аԥсуа жәытәуаа бзиа рбон аиаша. Аиашоуп бзиоуп. Ауаҩы дышԥоужьу? Ауаҩы уи узицхраауазар, уицхраа, мамзар ауаҩы думжьан. Ауаҩы дызужьуа дрыцҳами? Зегь сеиздыруеит ҳәа ус иауӡом ус. Идырӡозаргьы, ауаҩы уицхраа. Ашьыпка ихьит, ашьыпка сыхьит иахьа ҳәа зегь иаразнак иҵаурҟәылар ауӡом. Иашаӡам ус. Агха змам ауаҩ дыҟаӡам. Гха змоу уиацәажәа. Шаҟаҩ бзиан иалҵны, шаҟаҩ уаахахьаны иҟалазеи. Сара схәыҷны сааижьҭеи абри бзиа збоит, абри ашәыр бзиа збоит, ақәыр бзиа збоит, адгьыл бзиа збоит, ак ҟалан. Абри сара, иахьӡуз абри ҟаҵаны, мал снаҭандаз, ашьа снаҭандаз, абри ԥара снаҭандаз, уи сашьҭаӡам. Ауаҩы анцәа иҟәырхуп есымша, уара, акгьы имаӡамкәан, акы ҟамҵаӡакәан ихахәлаанӡа ауаҩы дыцәар, акы узҭода? Акгьы уоуӡом. Ажәытәуаа абас рҳәон, ажәытә, уажәыгь ирымҳәо, ҳаԥсынра анцәа иумырӡын ҳәа аҳәсақәа шьҭыхны ирҳәон, ҳаԥсынра аибабара бзиаӡаны иҟан. Аӷарра ыҟан, аха аибабара. Уажә зегь кажьуп, иҟалои, иаҳзымхааи, иҳамоузеи гәаҟрас, ҳабзиа ҳаибаба, пату еиқәаҳҵа, ҳаидгыла. Абриоуп ахи аҵыхәеи, абриоуп еизҳара, абриоуп агәырӷьара. Ауаҩ агәырӷьара инаҭоит, имицгьы дины агәырӷьара иоуеит. Сықәлацәа ыҟаӡам, шаҟа сгәы иалоу. Сықәлацәа акәым, сеимцәа рыцхәцәагьы ыҟаӡам, шаҟа сгәы иалоузеи, шаҟа санхәыцуа, иҟоуҵари уабацеи, аха Анцәа бзиа дызбоит, Анцәа сақәиршәоит, Анцәа сааигоит. Сара асааҭ 5 рзыҳәан, иааимакыда асааҭ 5 рзыҳәан сҩагылоит. Аибашьра, аибашьра ҭыӡшәа ҳаӷәиҳәаат, ами, ииашоуп, аха аибашьра анцоз, зегь ықәсҵан ицеит, абра сыҟан, абра ҳаҟан, сыҩны сыҟан, са џьаргьы сымцаӡеит, аҷкәынцәа амнахәаҿы, амнахә аҟан, убра иакоуп иҭатәаны, убра еибашьуан, абра птицефабрика ҳәа аҟан, убра еибашьуан, анибарҵәара цон, агәаҟра цон, уи ицоз ҳаӷеимшхара. Уи сыҷкәын заҵәы, са уажәы сыҷкәын деибашьуан ҳәа, егьырҭ еибашьуама ҳәа сҳәома, уи ихы ақәимҵар иуӡомызт, ами, иахьа хәаанӡа иакәын, ами, дҭахеит, иҭахеит, иаҳцари, ҳабацари, акымзарак ҳзаҟаҵаӡом. Сыҷкәынцәа, ҩызцәа рымази, урҭ ҷкәынцәами? Рыԥсадгьыл рыхьчеит. Рхы иамеигӡеит. Аӡәы анс иҳәо, аӡәы ас иҳәо акәымкәан, рхы иамеигӡеит. Уара, амоҭацәа рыла сгәырӷьар сҭахуп, зегь рыла ҳгәырӷьар ҳҭахуп, ҳа ҳаҷкәын шәаҭахеит ҳәа, зынӡак ҳшьапы еиҵаҳхыр ус ихәарҭаӡам, амоҭацәа ыҟоуп, убарҭ рзыҳәан абзиа ҟалааит, ауаа рмоҭацәоуп, са смоҭацәа ракәым, зегьы рмоҭацәа, ари са сгәалахны ибзианы иҟалааит, егьырҭгьы зегьы общий рмоҭацәа, аҭынчра, агәырӷьара, аччара Анцәа ирыгумырхеит, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵааит, аҭынчра ҟалааит, агәыбылра Анцәа ирзыҟаҵа, Анцәа сиҳәоит. Шәхаҵкы сцааит, баба. Ҳара ҳхаан аҭыхратә гәыԥ аус ауан Мыркәыл ақыҭан. Ҳдырраҭара асас Миро Џьоџьа-иԥа Кәакәасқьыр. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.